Амар мэндэ, хүндэтэ нютагайхид! Ноябриин 14, һарын литэ 25. Баасан, улаагшан гахай үдэр хоёр хара мэнгэтэй огторгойдо һуудалтай. Дасан ниматай үдэр. Буян нүгэл хэбэл 100 дахин олон болохо. Энэ үдэр үйлэ хэрэг эхилээд, саашань тэгшэлхэдэ, хата үйлэ үүсхэбэл зохистой байха. Һургаал дамжуулхада, гэрнүүдэй хоорондо хэлсээ баталхада, таряан ажалда, наймаада, эм хэхэдэ, операцида, нэрэ тушаал үгэхэдэ, шэнэ хубсаһа үмдэхэдэ, гэрээ барилгада, шэнэ гэртэ ороходо, алтан мүнгэн, түмэртэй ажалда, баяр ёһололто уулзалгануудта, хуулиие бодото дээрэ хэрэглэхэдэ һайн. Газарай ажалда, муутай тэмсэхэ ёһололнуудта, хүүгэдые һургуулида эльгээхэ ба юрэнхыдөө һуралсал эхилхэдэ, зураг зурахада, худаг малтахада, хэрүүл хэхэдэ дээрэмдэ, түрэ наада наадахада муу. Могой, морин, бишэн, тахяа, хонин жэлтэй зондо һайн. Бар, туулай жэлтэй зондо жасаа гараг. Харгы замда гарахада һайн, үһэ абахада муу. Орон дэлхэй дээрэ бэеэ энхэ элүүр һайн ажаһуухатнай болтогой. Баяртай.